Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара сколлегацәа иҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Иазҳауеит акоронавирус зыхьуа ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара, аха реиҳараҩык ачымазара имариоу аформала ирхыргоит азы аҩнырша рхышәҭуеит. Алхратә комиссиа хадаҿы жәабранмза 3 рзы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа ҩба. Аџьарныҳәа 21 инаркны иахьанӡа аԥшьгаратә гәыԥқәа 120-и аполитикатә партиақәа хәбеи. Ҷлоутәи абжьаратә школ ахыб аԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Иазҳауеит акоронавирус ҿкы зыхьуа ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара, аха реиҳараҩык ачымазара имариоу аформала ирхыргоит азы аҩны рҽырхәышәтәуеит. Урҭ аҳақьымцәа ирымадоуп. Аоперативтә штаб ишаанацҳауала, иаҳхысыз уахыки-ҽнаки рыла акоронавирус ҿкы 721 ирыдбалан. Аҟәатәи аполиклиникақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу анаҩстәи анҵамҭаҿ. Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникаҿы акоронавирус ҿкы азы агәҩара змоу ауааԥсыра рыдыркылоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы дара ирыдҵало рхыԥхьаӡара иацлеит. Ашора змоу ыҟоуп, еимҳәо ыҟоуп, убри иҩызцәа чымазцәагьы ыҟоуп, егьимеимҳәо, ашорагьы змам, аха ҳҭаацәара аҟны ачымазара змоу ыҟоуп, убри азыҳәаны ҳхы гәаҳҭарц ҳҭахуп ҳәа иаауа ыҟоуп. Имааиуа иаҳагьы ирацәоуп. Иҟоуп убри аҩыза аҭаацәара, аӡәы имацара данаауа, егьырҭ хәҩык, фҩык аҭаацәараҿы аҩны иҟоуп, рызегьы маарц азыҳәаны иҟаҳҵари ҳәа ианадҵаало. Аусура иацлеит, ҳәарада, даара ирацәаҩуп уажәы азыҳәаны, ԥахьа иҟалон убри аҩыза амшқәа ҩыџьа-хҩык анаҟаз мацара, уажәы 20 рҟынӡа аныҟоу ыҟоуп арахь иааиуа мацара. Ари аполиклиника иаҵанакуа аҩны зҽызхәышәтәуа ачымазаҩцәа аҳақьымцәа ҭелла рыҽрымардоит. Акоронавирус ҿкы шьақәдырӷәӷәаанӡа арахь иааиуа ауааԥсыра ракәзар, урҭ изыхәҭоу абжьгарақәа рырҭоит, анаҩс рхы шымҩаԥыргаша рарҳәоит. Атерапевтцәа ирыдыркылоит иааиуа, ирзыӡырҩуеит, ршора заҟа ыҟоу гәарҭоит, иахәҭаны иҟазар, арентген рзылырҩаауеит, анализқәа иарҭараны иҟоу направление рырҭоит. Ҳара ҳполиклиникаҿгьы алабораториа ыҟоуп, аха ҳара зегьы-зегьы иҟаҳамҵом анализқәа, убри азыҳәаны наҟ агород ахь ианырышьҭуагьы ауп анализқәа раҟаҵара азыҳәан. Егьыс араҵәҟьа ахәшәқәа рзылҩааны ирҭахқәоу ылҩааны убас иоурышьҭуеит. Убри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟоугьы ыҟоуп, рымацара иҟоу, ақәра рацәа змоу, синоп ирацәаҩуп. Убырҭ ианааиуа ахәшә рымамзар, ҳара иҳамоу ахәшә аҟынтәи ианраҳҭогьы ыҟоуп. Аҟәатәи актәи ақалақьтә поликлиникаҿы иазгәарҭоит мызкы иалагӡаны рус уахәаԥшуазар, уи акыр ишацлаз. Ара иаарту адкыларҭаҟны акоронавирус ҿкы азы агәҩара змоу ҳадаҳкылоит, уи иазыԥҵәо аамҭа ианахыҳәҳәогьы. Ҳусура рацәазаргьы, ҳгәы шьҭызхуа акы ауп, ачымазаҩцәа раӷьырак аҩны ирхыргартә аҿкы ахьрыхьуа ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Ашьыжь асааҭ 10 рзы ачымазцәа рыдкылара иалагаз асааҭ 12-нӡа саамҭа 12 рзы инҵәоит, аха абыжәранӡагьы ара саауп, ачымазцәа рацәаҩуп. Аӡәы заҵәык дыҟазаргьы, убри симыхәаԥшыкәа сцаӡом. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, ҳәарада, аха излархырго ала, иаҳа иманшәаланы ирхыргоит, иаҳа имарианы ирхыргоит. Иахьатәи амшала 40-ҩык раҟара ҳадаҳкылеит, еиҳамзар, избанзар, дара рхала мацара иааӡом, урҭ рыуацәа, урҭ рҭаацәа, рхәыҷқәа, рхәыҷқәаҵәҟьа ааргоит. Есымшагьы еиԥшӡам, аиҳабацәа ахьоу аиҳабацәа ааргар иаҳа ирҭахуп, избанзар, урҭ рҿы иаҳа иуашәшәыроуп ачымазара, иузгәамҭаӡакәа еицәахоит. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿ акәзар, уи аҳақьым хада Ада Абыхәԥҳа иазгәалҭеит, иааидкыланы асахьа уахәаԥшуазар, ичмазаҩхаз ахәыҷқәа шырацәаҩу. Количество больных первичных несколько уменьшилось. Вот, и очень надеемся, что такая тенденция сохранится в последующие дни. Но, конечно, количество детей общее заболевших, которые находятся на обзвонах, их большое количество. Потому что, как вы знаете, 31-го, в понедельник и 1-го их было очень много. Тогда был просто обвально. У нас стояли большие очереди в ковидный кабинет и в кабинет больного ребенка. Но я хочу сказать, чтобы родители не паниковали. К счастью, по всей вероятности, это штамм омикрон у детей. Он течет не так агрессивно, он похож очень на острую респираторную вирусную инфекцию. И поэтому лечить как обычную острую респираторную вирусную инфекцию. оставаться дома, на изоляции, не контактировать. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳагьы имариахеит мҽхакы ҭбаала аларҵәара змоу акоронавирус ԥшкы ахьра. Убри аҟнытә, шәхы шәахылаԥшла, асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала, шәазхәыцла шәааигәа иҟоу ргәабзиара ҳәа ҳабжьаргоит аҳақьымцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхратә комиссиа хадаҿы жәабранмза 3 рзы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа ҩба. Зынӡа жьырныҳәамза 21 инаркны жәабран 3-нӡа ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 118-и аполитикатә партиақәа хәбеи. Зегь реиҳа аԥшьгаратә гәыԥқәа шәҟәы иҭагалоуп Аҟәатәи абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы. Зкандидатура ықәыргылоу рыбжьара иҟоуп 17-ҩык жәлар уажәтәи апарламент адепутатцәа. Жәлар реизарахь адепутатразы акандидатурақәа рықәыргылара хыркәшахоит жәабранмза 10 рзы. Алхрақәа азгәаҭоуп хәажәкырамза 12 рзы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷаԥшааратә усбарҭа аусзуҩцәеи Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша оперативтә еилазаареи ацәгьоура ӷәӷәа ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымаз Абаа ақыҭа инхо 1980 шықәса рзы ииз Гагита Гәлуа дааныркылеит. Гал араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит уи иганахьала 2010 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа дрылахәын ҳәа гәҩарас дҟаҵаны. Еицырдыруа аҵарауаҩ, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа афольклор аҟәша аиҳабы, афилологиа аҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет адоцент Цира Смаил-иԥҳа Габниа лыԥсҭазаара лалҵра инамадан Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент идҵала иаԥҵоуп лыԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит академиа ахада Зураб Џьапуа. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит жәабранмза 4 асааҭ 12 рзы абри аҭыӡҭыԥ ала. Аҟәа ақалақь, Кәыдрытәи амҩаду, 67. Мызкы ҵуеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи абжьаратә школ ахыб аԥсахразы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, русура еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам, еиқәыршәоуп иахәҭоу аргыларатә маҭәахәқәа зегьы рыла. Ҷлоутәи абжьаратә школ аҭоурых беиа змоу зеиԥштә ҵараиурҭоуп. Иара иоунажьхьеит ҳареспубликеи уи анҭыҵи ибзиан еицырдыруа ауаа маҷымкәа. Ашкол ахархәарахь ирыҭан 40 шықәса раԥхьа. Убри аахыс араҟа ахыб аԥсахразы аусурақәа мҩаԥырымгацызт. Декабр мза азыҳәан ашкол анапхгара сара аԥыза-министр иҿы ҳаҟан, иҟаз аҭагылазаашьа изеиҭаҳҳәеит. Адырҩаҽны, адырхаҽны, иахәҭаз аспециалистцәа аашьҭны, иагыз, иабзаз зегь гәаҭаны, аусура иалагеит. Иахьазы ашкол аҿы аҵара рҵоит 130-ҩык инареиҳаны. Аиашазы, аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Арҵаҩцәа иазгәарҭеит амш цәгьақәа раан классцыԥхьаӡа ахыб ақәа шкылсуаз. Зныкымкәа, ҩынтәымкәангьы ҳадҵаалахьан, ашәҟәқәа ҳаҩхьан, арзаҳалқәа алаҳҵахьан, аха нас иахьа уаҵәы ҳәа абас еиԥш иахьа уажәраанӡа ус ҳааит. Сынтәа ақыҭа ахадареи ашкол анапхгареи саргьы срыцны, аиҳабыра рҟны ҳахьнеиз, иаразнакала иаҳхаҵгылеит. Абыржә иахьынӡажәбо иааихьеит, ахыбра иаҿуп, рыцҳарас иҟаз, ахыб змам иарбанызаалак аргылара уи аԥхьаҟа иаԥеиԥш бааԥсу зегьы ирдыруеит. Убри азыҳәан даара шәарҭа ӷәӷәа ҳаман, ҳхәыҷқәагьы ҳаргьы ианбаҳалаҳауеи аргылара ари аҩыза, аҭоурых дуӡӡа змоу аргылара ас еиԥш иныҟәгара ауамызт, аха ҳара алшара ҳамамызт, уи араионгьы алшара амаӡамызт, ақыҭа ҳәарада. Убри азыҳәан даараӡа ахылаԥшра ӷәӷәаны иарҭеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит арҵаҩцәа рыхьӡала, аҭаацәа, ахәыҷқәа зегьы рыхьӡалагьы. Аусурақәа ҩнапыкла имҩаԥысуеит уҳәар алшоит, шьаҭанкыла ирыԥсаххьеит ашкол ахыб абжеиҳара. Аргылаҩцәа иазгәарҭоит русура еиҵазырхо ҳәа акагь шрымам. Иааидкыланы дара ирықәхарџьхоит 7 миллион мааҭ иреиҳаны. Мызкы ҵуеит аус ҳуижьҭеи, аха амш ҳанамҭеит, амш ҳанаҭар, ҳаҭ мызкгьы уажәшьҭа ҳалгахьазаарын. Ну, ҳаҿуп, ижәбоит. Амш иҳаур, мчыбжьык, жәамш рыла ҳалгоит. Ус шәусура еиҵазырхо ҳәа акыр шәымоума? Акымзарак. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ахыб ара иҟоуп, амҿылх зегьы-зегьы ара иҳамоуп. Зегьы азҵаарақәа зегьы, абри амшоуп иаҳҭаху, егьыс зегьы ҳаиқәшәоуп. Иазгәаҭатәуп араион аҟны еиҭа ишыҟоу ацхыраара зҭаху азеиԥш ҵараиурҭақәа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габелаиа агәыӷра ааирԥшит, маҷ-маҷ акәзаргьы даргьы реиҭашьақәыргылара алыршахап ҳәа. Иара ашколгьы, нас ҳахьахәаԥшуагьы ижәбоит, уи нас аԥенџьырқәа, аԥхаррагьы, нас аҩныҵҟагьы еиҿкаауп. Акызаҵәык нас, ауадақәа роума, егьиума, нас хәыҷ-хәыҷы урҭгьы нас аиҭарҿыцрақәа, нас ахқәа кылымсуа ианыҟала, нас уигьы уаҩы дазхәыцыр алшоит, нас наҟ-наҟ. араион аҟны нас ари Аҷлоутәи ашкол ада ауадаҩрақәа змоу ашколқәа ыҟоуп, иааугозар Ӷәадатәи ашкол, уагьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп, нас уагьы аиҭашьақәыргыларатә усқәа амҩаԥгара аҭахуп, Аҭаратәи ашкол убас еиԥшҵәҟьа даараӡа, аиашазын, иахьа ҳраион аҟны иҟамзар ҟалап ус еиԥш зҭагылазаашьа бааԥсу ашкол, иара афымца аганахь ахыб, иара ахаҭа аҩныҵҟа иҟоу акласстә уадақәа, иара ашкол аҭагылазаашьа зегьы, аха нас ҳгәыӷуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала џьара ҭагылазаашьак маншәалан ианыҟала, нас егьырҭ ашколқәагьы рҽеира убарҭ абри аганахьала аусура ҟалап ҳәа. Амшқәа бзиан ицар, араҟа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран мза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиуеит, иара убас ақәабаа-сабаа. Ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы асы леир алшоит, уахынла 2-7, ҽынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.